Cymru. Program gan Llywodraeth Cymru yw hyn. Mae o 'di bod yn mynd ymlaen ers ryw 2 flynedd rŵan, so nath o cychwyn off fatha blwyddyn Trefi SMART oedd i godi ymwybyddiaeth a ballu, ond rŵan 'dan ni 'di symud ymlaen i trio helpu mwy fatha wneud cynllunio gweithredu, gwahanol gweithgareddau. So da ni'n jyst cael gwared o hwn. Da ni yn gynnon ni gysylltiad mawr hefo Trawsnewid Trefi, so hefo'r grantiau, ma' nhw isio gweld bobl yn gwneud cynllun gweithredu ac yn cynnwys ddigidol fel rhan o'r cynllun gweithredu yna. So ma'n rhaid rŵan i unrhyw cais Trawsnewid Trefi bod yn rhan o gynllun. So ma' creu cynllun gweithredu yn gallu bod yn rili defnyddiol i trefi. A be da ni'n neud? Da ni'n neud gwahanol gwebinariau, dosbarthiadau meistr a gwahanol arddangosfeydd. So da ni'n gwahodd cwmnïau tech o Gymru ac o bellach i wneud gwahanol presentations i ni. So gynnon ni 2 yn dod i fyny mis yma. Un efo cwmni sy'n creu apps i helpu hefo personal safety mewn trefi, a'r llall gwmni Cymraeg sydd hefo platfform QR codes i helpu busnesau cysylltu hefo'r cyhoedd. So fel ddudais i, da ni'n creu cynlluniau lleoedd digidol, a da ni hefyd yn helpu bobl creu cysylltiadau a rhwydweithio. So be ydi Tref SMART? So yn syml, mae'n ardal drefol sydd hefo gwahanol fatha o ddulliau a synwyryddion electronig i gasglu data. Wedyn, maen nhw'n defnyddio y data yma i reoli asedau, adnoddau a jyst creu gwasanaethau mwy effeithlon. So mae hyn wedyn jyst yn helpu bob dim i weithio yn well i'r dref i gyd. A sut i ddod yn Tref SMART? So dwi wedi rhoi hwn mewn cylch i ddangos bod o ddim yn proses fatha llinellol. So mae bob dim, mae'n broses basically. So lle da i cychwyn ydy cynllun gweithredu, hefo'r bobl ar lle. Pa fath o seilwaith digidol da ni angen gosod, so Wi-Fi, LoRaWAN ac yn y blaen. Na i fynd i fewn i hein yn mwy o manoldeb. A pa fath o technoleg da ni'n gallu adio i hein wedyn. Wedyn o'r dechnoleg yma da ni'n cael data, felly sut da ni'n deall a lledaenu y data yma, sut da ni'n troi y data i fewn i benderfyniadau, so sut mae busnesau, cynghorau a grwpiau cymunedol yn gallu defnyddio'r data yma. So mae materion o fewn y dref yn cael sylw ac atebion digidol, neu ddim hyd yn oed atebion digidol, so unrhyw ymyriad da ni'n gallu dangos faint o lwyddiant oedd o trwy defnyddio data. So da ni'n cychwyn hefo'r bobl ar lle. So be da ni ddim eisiau wneud ydy mynd yn really excited am ryw dan o dechnoleg a trio just gosod technoleg for the sake of it, fath o beth. So da ni really isio dallt y bobl ar lle a dallt be ydy'r problemau a sut fedri technoleg ella helpu neu profi fod yna broblem. So da ni'n, fel mae Gwilym yn gwybod, da ni'n neud gweithdy lle da ni'n cymryd golwg holistaidd o'r dref, be mae dref isio kind of, be maen nhw isio cyrraedd, felly, so sut maen nhw isio ddod yn mwy gwydyn, sut maen nhw isio addasu a creu profiad yn y tref. Da ni'n trio dall be ydy'r problemau, so yr un fath o bethau rili yn bob man, so pethau fatha problemau parcio, dim digon o bysiau, trenau, siopa gwag, bobl yn siopa ar-lein, a wedyn mae hyn yn cael effaith ar y stryd ei hun, so siopa gwag, agwedd bod na ddim byd i wneud, bobl yn symud i ffwrdd, ac obviously nifer isel o ymwelwyr neu footfall fel dyn ni'n galw, be dyn ni'n mesur, a mae hein i gyd fatha vicious circle. So dyn ni gyd yn gwybod fod strydoedd mawr yn newid, a be dyn ni'n gallu wneud
i ymateb ar heriau yma. So, obviously, da ni angen trio cael bobl i aros mor hir a phosib, trio cynyddu amser aros, cynyddu ail ymweliadau, stryd yn mwy ddiogel a deniadol. Sorry, dwi'n gallu siarad heddiw am ryw reswm. So just trio helpu y stryd fawr, really. A dyma esiampl o Aberteifi. So maen nhw'n kind of pioneer Smart Town Cymru. Mae maer nhw wedi bod yn really involved efo Trefi Smart. Ella da chi wedi gweld rhai o'r presentations gan Clive. So rhai o syniadau maen nhw wedi arbrofi ydy wneud digwyddiadau fatha marchnad Sul, cardiau siopan lleol, systemau ffyddlondeb, gwella goleuadau stryd ac ymddangosiad cyffredinol y stryd, rhoi bunting a pethau fel la. Jyst pethau i wneud y profiad ar y stryd fawr yn neisiach. So arwyddion, mapiau clir, hyd y lle yn fwy deniadol, gwybodaeth efo codes QR. So y pethau yma i gyd, fel ydych chi'n gweld, ddim yn pethau technegol, ond pethau da ni'n gallu mesur yr effaith trwy dechnoleg. So, fel oeddwn ni'n dweud, cael data i gael tystiolaeth gadarn o'r materion, a mae hyn wedyn yn rhoi cymorth gyda ceisiadau grantiau. So, mae Llywodraeth Cymru eisiau pobl i ddefnyddio data i cefnogi ceisiadau grantiau, ac yn amlwg mae hyn yn rhoi y gwell argument fod yna angen wneud rhywbeth a fod hyn yn gallu gweithio. So, mesur y cynnydd, a hefyd bwysig i nodi fod y technoleg da ni'n mynd i sôn am, mae'n wedi cael ei ddefnyddio gan y supermarket mawr am blynyddoedd, am degawdau i ddeud y gwir. So be da ni eisiau wneud ydy rhoi y cynnig i'r strydoedd fawr defnyddio'r un dechnoleg i gallu cystadlu a ryw radda, i ddysgu mwy amdani ymwelwyr ac i gallu creu strategaeth marchnata fel tref. So basically, i fod yn rhan o'r newid ac i peidio cael y gadael ar ei holi. So pwy ydych chi angen fel tîm Smart? So fel o'n i'n dweud, dwi ddim yn berson technegol, a does dim rhaid i chi fod yn dechnegol. Mae yna, obviously, buddion i gael arbenigwyr yn helpu, ond be ydych chi angen really ydy just bobl efo agwedd positif sydd eisiau helpu tref, eisiau gwneud gwahaniaeth. So obviously cyngor tref, dechnoleg busnes, grwpiau twristiaid, gwahanol grwpiau o fewn y dref. So mentra cymdeithasol yn really defnyddiol, really gallu helpu. Ond hefyd mae yna le i ddod â bobl fatha plant profiad gwaith i fewn, iddyn nhw gael y profiadau yma, ac maen nhw probably hefo mwy o ddealltwriaeth o'r technoleg na sgen ni ar y funud. Maen nhw'n gallu helpu busnesau hefo cyfryngau cymdeithasol a falle. Hefyd, da ni'n cael lot o help gan bobl sydd wedi ymddeol, so bobl sydd efo mwy o amser sy'n gallu helpu hefo pethau yn y dre. So mae angen cael amrywiaeth o bobl, really, ond yr agwedd ydy'r peth mwyaf defnyddiol, really, a pwysica. So, fel o'n i'n dweud, dyma'r kind of sgiliau da ni angen, ddim yn angen rheidiol sgiliau ddigidol. A ydych chi eisiau i'r tîm yma fod yn beth ffurfiol neu anffurfiol, lle mae'r cyllid yn mynd i ddod o, os na cynllun cyffredinol yn barod, ac ydy tech yn rhywbeth sy'n cael ei adio at hynna, ta ydych chi angen wneud cynllun gweithredu o scratch, lle. So ydych chi'n mynd i cael cyfarfodydd cyson efo agenda a falle, a pwy fydd yn gyfrifol am. So fel Trefi Smart neu Smart Gwynedd a Môn, dwi'n meddwl ydych chi gyd actually o Gwynedd a Môn, so fydd hyn yn dod o dan y prosiect yna. So da ni yn cynnig gwasanaeth o creu y gweithdy yma a'r cynllun gweithredu, os ydych chi ddim un yn barod. So bydd Abersoch ar y list i cael un.
ac mae gan Porthmadog a Bethesda un yn barod. So ie, i edrych ar yr isadeiledd digidol a technolegau tref smart. So na i just trio mynd trwy hyn yn gyflym a wedyn gawn ni gofyn cwestiynau am be bynnag sgennych chi ddiddordeb yn y diwedd, os di hynna'n iawn. So Faber di'r obviously un o'r pethau pwysica really. So os gennych chi lot o bobl yn gweithio adra, ydych chi eisiau adio lot mwy o bethau i'r rhwydwaith, mae angen gwneud yn siŵr fod yr actual isadeiledd yna yn y lle cynta. So lle mae'r pwyntiau mynediad ac yn y blaen. So mae yna swyddogion digidol sy'n gallu helpu hefo stwff fel la, so i wneud yn siŵr fod y cysylltedd digon da. Hefo ffonau symudol hefyd, os am pwynt, obviously cael app os dos am signal neu os dos am wifi yn y dref. So mae hwnna'n rhywbeth i feddwl amdan, a mae yna cynlluniau hefyd. Gyda ni perthynas rili da hefo beth yw'r enw, digital infrastructure adran Llywodraeth Cymru, so byddai'n gallu rhoi chi mewn cysylltedd hefo'r bobl ydych chi angen help gan really, os oes y broblem. So wifi, so ydych chi gyd hefo neu mynd i gael wifi tre. A dyma esiampl o sut fydd y map chi'n edrych. So bydd y pwyntiau fel lle mae'r access points, a wedyn fydd y stryd fawr yn cael ei gyfro. So syniad ydy, di busnesau hunan ddim yn cael y wifi, so just y stryd fawr. So oedd hyn i basically i atal bobl eistedd yn y caffis trwy dydd a jyst yn defnyddio'r wifi am ddim. So i'r stryd fawr mae'r wifi, a nhw'n ni sôn chydig bach am rhai o'r cyfyngiadau a defnydd yn hwyrach ymlaen. So dan oes deilad arall sy'n rili defnyddiol ydy LoRaWAN. So mae LoRaWAN yn system kind of fatha radio waves, so long range wide area network mae'n sefyll am, a mae'n gyrru darna bach o data dros pellteroedd hir. So mae'n dibynnu ar y lleoliad, os oes lot o adeiladau neu mynyddoedd, diolch yn mynd mor bell, ond mewn ardal gwledig weddol fflat, mae'n gallu cyrraedd tua 10 kilometr. So apparently mae'r un sydd ar ben Wyddfa yn cyrraedd diwedd Penllyn. Hwnna'n dangos faint mor dda ydi o am gyrru gwybodaeth. So mae'n defnyddio pŵer isel iawn, so defnyddio batri sy'n gallu para tua 10 mlynedd, a mae'r spectrwm am ddim, so sa'n rhaid cael leisans i defnyddio'r rhwydwaith. A be mae hyn yn wneud, mae'n cysylltu rhyngrwyd pethau, so unrhyw synwyryddion syml, so jyst eisiau gyrru darn bach o wybodaeth fatha, mae'r drws yma ar agor, neu mae'r tymheredd yma, jyst yn gallu gyrru gwybodaeth yma. So dio ddim digon da i gael sgwrs neu i gyrru fideo yn rhywbeth, so jyst darnau syml o ddata. A nawn ni fynd i fewn i fwy am ynoldeb yn hwyrach ymlaen efo hwnna. So dyma un partneriaeth Ogwen landing page. So pryd ydych chi'n logio i fewn i'r wifi yn y trefi Gwynedd a Môn, ydych chi'n rhoi e-bost chi fewn, a chi'n gorfod cytuno bod chi dros yr oedran a bod chi'n cytuno i terms and conditions. A wedyn mae yna 5 cwestiwn sydd yn rhoi data demograffig i ni am pwy sy'n ymweld â'r trefi. So mae'r system yma yn hollol GDPR compliant. So da ni wedi gwneud lot o waith hefo arbenigwyr yn y maes yn gwneud yn siŵr bod polisia ni yn hollol cydymffurfiol. A mae data yma wedyn yn cael ei ddangos ar system patrwm. So mae bobl hefyd yn gallu optio i fewn neu allan o cael marchnata e-bost. So mae Pwllheli wedi cychwyn efo hyn, so gyrru marchnata allan i ddeud, mae yna siopa'n hwyr, neu mae yna cynigion arbennig yma. So mae'n cyfle arbennig rili trefi cael defnyddio hyn.
A dyma'r tudalen splash. So ar ôl i chi logio fewn, da chi wedyn yn mynd i be bynnag tudalen mae tre 'di penderfynu ar. So syniad rili da ydi cael map a links i'r busnesau i gyd, neu unrhyw wybodaeth arall da chi isio cael i bobl cael gweld. A mae'n bwysig hefyd bod chi'n cael y sticeri yma, so mae gen pawb hein sydd yn y cyfarfod ar y funud, jyst i ddangos i bobl fod na Wi-Fi, ond hefyd fod na dadansoddeg Wi-Fi yn digwydd yma hefyd. So i bobl cael gwybod fod y data, fod o'n hollol anhysbys, mae jyst yn practis da gadael i bobl wybod beth sy'n mynd ymlaen a iddyn nhw cael mynediad i'r data sy'n gallu fod yn rili defnyddiol iddyn nhw. So jyst pethau ystyried di pwy fydd yn gyfrifol am hyn, so pwy fydd yn updateio tudalen, so yn bwysig os da chi yn arwain wneud tudalen fod y wybodaeth yna yn up-to-date lle. A dyma esiampla o'r be fydd y data yn edrych fel. So dyma Cisco Meraki, sef system ma Llywodraeth Cymru wedi rhoi un set o'r offer i bob cyngor yng Nghymru. So di trefi chi ddim hefo hein, mae trefi chi hefo system arall, sef Patrwm. A mae Patrwm yn platfform ddwyieithog sydd wedi cael ei creu gan Menter Môn a cwmni o'r enw Code Garden. A mae'n galluogi chi i weld data sy'n cael ei casglu yn eich tre, ond hefyd i gymharu efo trefi eraill yn yr ardal. So mae hyn yn gallu bod yn rili defnyddiol i weld lle ydych chi arni, ydy tref chi'n cael ei effeithio gan yr un pethau a trefi eraill, ydy digwyddiad mewn un tre yn effeithio ar football trefi chi, loads o bethau da chi'n gallu gweld. A fydd na gweithdy specifically ar Patrwm yn dod i fyny. Da ni wedi actually oedd o'i fod heddiw, ond da ni wedi gorau newid y dyddiad. So na i adael i chi wybod, achos dwi'n meddwl fydd hwnna'n rili fuddiol i chi gyd. Mynychu os ydych chi'n gallu. So wrth i chi gael y data yma, na i just mynd yn ôl a na i egluro sut mae hyn yn gweithio, achos dwi'n meddwl dwi wedi egluro y Wi-Fi. So bob tro mae gennych chi ffôn symudol neu unrhyw dyfais sydd hefo Wi-Fi enabled arno fo, mae'r access points yn pigo chi fyny. So pryd ydych chi'n mynd i fewn i'r tŷ, mae'ch ffôn chi'n cysylltu yn syth i'r Wi-Fi, achos bod o'n gyrru y signal yma, dyma beth sy'n cael ei fesur. Mae'n cael ei gyfri fel person. So mae hwnna'n cael ei hasio a saltio yn syth. So does na ddim gwybodaeth personol neu hyd yn oed y MAC address yn cael ei gadw, just literally un ffôn equals un person. So dyma sut da ni'n cael y data. So does na ddim data personol yn cael ei gasglu. So unwaith mae gennym ni y technolegau yma, mae yna bosibilrwydd i adio unrhyw technoleg really at hyn. So un peth sy'n rili boblogaidd ydy cael app i'r dref. So yn amlwg mae yna gwahanol pethau i drafod am hyn. Ydy bobl dal i downloadio appiau, os na gwerth, ydy o'n mynd i gweithio allan, ydych chi'n mynd i tendro'r gwaith, gorau bod yn ddwyieithog, sy'n gallu darparu lot o gwybodaeth am y dref, lle fydd i fynd ac yn y blaen, atyniadau. Maen nhw'n gallu bod yn rili cymlath, maen nhw'n gallu defnyddio AI, fatha gwahanol gemau a bethau fel la. A hefyd yn gallu rhoi data ychwanegol i'r tre i gael mwy o wybodaeth am y fath o bobl sydd yn ymarfer. Peth rili cool mae'n gallu gwneud hefyd ydy defnyddio becons. So dyma esiampl o Aberteifi. So os mae gen rhywun yr app ar ei ffôn, mae'r app yn gallu gyrru notification bach iddyn nhw ddeud,
hei, ydych chi'n pasio'r siop, syrffio, popiwch i fewn i glywed mwy am y lan y môr gorau yn yr ardal. So mae'n rhoi mae'n helpu bobl, obviously, tynnu bobl i fewn i siopa, ond cael y profiad kind of human yna hefyd. So yn lle jyst ordro rhywbeth ar-lein, maen nhw'n gwybod os maen nhw'n mynd i fewn, maen nhw'n gallu cael chat, maen nhw'n cael y profiad mwy personol yna. So defnyddio technoleg i kind of personoli yr experience i bobl. A mae yna lot o gwahanol platfformio digidol sy'n gallu gwneud hyn. So mae'r platfformiau yma yn gallu bod yn systemau cardiau gwobreo digidol. So yn lle cael darn o bapur sy'n cael ei stampio, wedyn yn cael ei golli, ydych chi'n gallu cael hein i gyd ar app. So i trio hybu bobl i siopa'n lleol a cael gwahanol rewards ar gyfer siopa'n lleol. So mae rhai platforms yn gallu actually gwobreo bobl trwy pwyntiau sy'n gallu cael ei wario ar public transport, so i trio bod yn mwy gwyrdd hefyd. Mae 2 apps yma i cael ei greu gan cwmnïau Cymraeg. So QR box, mae hwn yn rhoi sticeri QR o gwmpas y dre. So ydych chi jyst yn cael sganio hein a wedyn ydych chi'n cael y gwybodaeth. A mae'r gwybodaeth yma yn cael ei updateio mewn real time gan y busnesau. A mae QR box, maen nhw actually yn gwneud cyflwyniad i ni ar yr ail, dwi'n meddwl. A maen nhw yn cynnig blwyddyn am ddim ar y platform i unrhyw tre yng Nghymru. So os gennych chi diddordeb mewn hyn, mae'n cyfle rili dda i gael chat efo Simon ar yr ail. Mae Visitor yn cwmni o'r de, a maen nhw hefyd yr un kind of type o beth ydy'r app, ond hefo mwy o features i bobl lleol hefyd a bobl o ffwrdd cael gwybodaeth am y dre. Gwelym, siwr bod chi'n ymwybodol Hello Port. So mae technolegau y tref yn gallu helpu cael mwy o gwybodaeth a feedback a stwff gan bobl lleol a ymwelwyr o be maen nhw eisiau yn y tre. So un o pethau dwi'n meddwl sy'n rili bwysig am Trefi Smart ydy bod nhw yn helpu y bobl yn y tre hefyd. So yn helpu ymgysylltu hefo'r gymuned, hyrwyddo digwyddiadau a gwasanaethau sydd ar gael. So hefo Hello Lamppost, oedd bobl yn gallu textio y lamppost yma ac oedd o'n textio nhw nôl, gofyn cwestiynau, so defnyddio AI i gael y sgyrsiau yma a hefyd i gael y data wedyn o'r sgyrsiau. So mae hyn wedi cael ei defnyddio mewn lot o gwahanol lefydd. Hwn oedd yr un cyntaf yng Nghymru ac yr un cyntaf oedd yn dwyieithog. Ond maen nhw'n cael ei defnyddio rwan hyd yn oed fel support kind of iechyd meddwl hefyd. So loads o gwahanol ffyrdd mae hyn gallu cael ei defnyddio. So dwi'n colli llais fi rwan. Arwyddion digidol hefyd yn rili poblogaidd, rili kind of atyniadol ac yn gallu cael loads o gwahanol use cases. So mae yna rei syml fel yr un ar y chwith, so just literally yn dangos gwybodaeth. Da chi'n gallu cael USB hefo gwahanol hysbysebion a just cael nhw ar lwg felly. So da ni'n peilota hein yn Zipworld yn Blaen y Ffestiniog ac yn Pwllheli, so fydd bobl, so yn Zipworld y syniad ydy fod y busnesau i gyd yn rhoi hysbysebion ar y sgrin, a wedyn fod y bobl sy'n ymweld â Zipworld sydd ddim rili yn ymweld â dre yn cael y cynnig i weld beth sydd ar gael a gobeithio yn mynd i ymweld â dre wedyn i kind of dod o mwy o bobl i'r stryd fawr. A wedyn mae'r hubs, fatha smart hubs yma, maen nhw hefo loads o gwahanol features, so maen nhw'n actually gallu
darparu Wi-Fi, maen nhw'n gallu cael ffôn hyd yn oed arnyn nhw, neu pwyntiau gwefru ffôn. Maen nhw'n gallu cael touchscreen, so mae bobl yn gallu chwilio am y wybodaeth maen nhw'n chwilio am, so map efo busnesau i gyd, neu hyd yn oed cael defibs arnyn nhw, so maen nhw'n gallu bod yn really ddefnyddiol. Maen nhw'n gallu cael gwahanol synwyryddion hefyd, so i adio mwy at kind of data picture o'r tre, so synwyryddion a'r tymheredd a falle. So maen nhw'n gallu cael eu rhannu hefyd rhwng rhanddeiliad lleol, so i gallu rhoi y gwybodaeth mae'r heddlu, mae'r byd, cyngor tre, gwahanol awdurdodau isio cael ar draws i bobl. Un o'r pethau sy'n dod i fyny lot yn y Gweithdy ydy fod y bobl lleol ddim yn gwybod beth sydd ar gael a beth sy'n mynd ymlaen, so bod yna digwyddiadau gret yn mynd ymlaen, ond chi mond yn clywed amdanyn nhw ar ôl digwyddiad ar Facebook neu'r Instagram neu beth. So sa'n gret i bobl gallu gweld mwy amdan beth sy'n mynd ymlaen cyn iddo fo ddigwydd. So fel o'n i'n sôn am yr Internet of Things, mae dangosfod Internet of Things yn gallu helpu cynghorau neu unrhyw un really kind of manage o pethau'n well a gweld beth sy'n digwydd. So hefo gwahanol synwyryddion fel parcio, synwyryddion fynd, mae cynghorau yn actually gallu wneud penderfyniadau fatha dim ond mynd i gwagio bins pryd maen nhw llawn, neu ychwanegu mwy o bins pryd maen nhw'n gweld fod y biniau yma yn llawn yn mwy cyson na rei eraill. Neu maen nhw'n gallu gweld mae'r llefydd parcio anabal o hyd yn llawn, da ni angen mwy o llefydd i bobl anabal yn y dre. Maen nhw hefyd yn gallu gweld pethau fatha mae'r llefydd parcio yma o hyd yn llawn, so nawn ni cynnig parcio am ddim yn y lle arall i trio spredio hyn allan. So jyst gallu gwneud penderfyniadau i wneud pethau gweithio yn well yn y dre. So jyst un enghraifft o llwyfan ydy hwn, so o'r enw Teigo. Mae yna lot o gwahanol rei ar gael, a mae hefyd yn bosib adeiladu rei penodol os da chi eisiau rhywbeth specific i'ch tre chi. So fel o'n i'n deud, mae'r Internet of Things yn cyfri gwahanol pethau. So un esiampl ydy football. So da ni'n gwybod da chi'n casglu football o'r Wi-Fi, mae hwn yn cyfri, fel o'n i'n deud, ffôns neu ddyfeisiadau efo Wi-Fi. Os da chi eisiau literally cyfri bobl, mae hefyd yn bosib rhoi'r sensor yma ar ddrws neu pwynt mynediad rwla. A be mae'n neud, mae literally yn fatha laser, a bob tro mae rhywun yn torri y laser yma, mae'n cael ei cyfri fel person. So di'r system yma hefyd ddim yn perffaith, achos obviously os mae un person yn mynd i fewn ac allan i fynd i toilet 3 gwaith y dydd, fydd yn cael ei cyfri fel sawl person. Ond mae hwn yn gallu rhoi syniad o faint o bobl sy'n ymweld, ac yn rili dda cyfri fatha faint o bobl sy'n defnyddio rhywbeth fatha toilet cyhoeddus, os da chi eisiau profi yr angen i rhywbeth fel la, neu fel lle twristaidd hefyd. A obviously mae hwnna yn osgoi gorau wneud y polisia GDPR a hynna i gyd, so mae hwnna'n hollol syml ac yn hysbys i wneud, really. Da chi'n gorau dweud bobl bod chi'n wneud hynna. A mae hwn jyst yn enghraifft i ddangos i chi fatha faint mor defnyddiol ydy cyfri football mewn tre a mewn busnes. So obviously mae gennych chi football y dre, da chi'n gallu cael am ddim ar patrwm. Ond os da chi'n ychwanegu data eich busnes eich hun a hefyd incwm fel busnes, mae'n gallu dangos pethau rili ddefnyddiol i chi. So yn y graff yma, da chi'n gallu gweld fod football y busnes a football y stryd yn kind of cyd-fynd i ryw radda, fatha beth sa chi'n kind of
dychmygu fysa fo, a fod yr incwm yn kind of yr un peth. Ond wedyn, yn mis Awst, pryd mae footfall y dre yn mynd i fyny, mae footfall y siop yn actually mynd i lawr, a dydy'r incwm ddim yn gret chwaith. So, fysa'r busnes yma'n gallu dweud, hang on a minute, beth sy'n mynd ymlaen, ella fod y gwsmeriad lleol yn mynd ar ei gwyliau, a fod y bobl sydd ar ei wyliau ddim yn dod i fewn i'r siop. So, sut fedrith nhw trio cael y bobl yma trwy drws, ella fod nhw angen wneud rhywbeth sy'n mynd i apelio mwy at twristiaid, ella fod nhw angen gwella i shop front neu cael arwyddion gwell. So mae'n galluogi busnesau i kind of cymryd stoc, so cymryd step yn ôl a gweld lle maen nhw arni. Mae un busnes di actually, busnes oedd gan 2 lleoliad, di actually penderfynu cael un lleoliad a lleihau costau wrth gweld fod cael lleoliad canol dref ddim actually yn denu y bobl i fewn fel oedden nhw'n meddwl. So, mae'n really posib i wneud penderfyniadau yn seiliedig ar y data yma yn lle jyst mynd ar hunch. A mae IoT hefyd yn galluogi bobl jyst i weithio yn mwy effeithlon, so kind of cytio allan lot o gwaith repetitive o fewn kind of helendid a falle, so pethau fatha llnau toilet. So, fel o'n i'n dweud, os ydych chi'n mesur football yn y toilet, ydych chi'n gallu gyrru alert i rywun llnau y toilet ar ôl bob 20 o bobl. So, yn lle rywun mynd yna bob awr i checio nhw, bod nhw jyst yn cael alert ar ôl X amount o bobl. So, mae hyn yn obviously galluogi nhw i cadw ar ben fo. So, os maen nhw'n cael awr sy'n really brysur, ella bod nhw eisiau mynd yna yn fwy reolaidd. A wedyn os oes neb i bod yna trwy'r dydd, wel, obviously, dyn nhw angen mynd i llnau, a maen nhw'n gallu gwario'r amser yna i wneud rhywbeth arall yn lle. Peth da ni'n treialu yn Porthmadog actually ydy symryddion mewn fridges a freezers. So, os da chi wedi gweithio mewn catering, ti'n gwybod, mae'n waith really repetitive, just checio bob dydd, ella bod gan rai bobl 20 o fridges a freezers, a maen nhw'n gorfod cofnodi y tymheredd i gyd. So, trwy defnyddio sensors, da chi actually yn gallu cael alert os mae'r tymheredd yn newid o gwbl, a da chi cael y records yma i gyd i ddangos i health and hygiene hefyd. Achos mae rhai bobl, obviously, bobl ddim yn perffaith, os di bobl yn brysur, maen nhw'n gallu ticio bod nhw wedi checio, a wedyn mae'r fridge neu freezer yn torri a ydych chi'n colli stoc. So mae'n gallu safio lot o waith, ond hefyd lot o bres i bobl. A mae'r esiampl yma yn boblogaidd hefyd, so rat trap hefo sensor, so i stopio bobl gorau mynd a checio bob un, maen nhw jyst yn gallu cael notification, mae hwn di mynd off, nawn ni mynd a sortio fo. Maen nhw hefyd yn gallu rhoi lot o gwybodaeth amgylcheddol, so tymheredd, lleithder, CO2, bob bath o bethau rili, gola, sain, a mae hein yn gallu mesur, obviously, y pethau specific, ond maen nhw'n gallu rhoi insights am bob math o bethau, so os da chi'n cymharu footfall hefo tymheredd a lleithder, a hyd yn oed ansawdd aer, mae hynny'n gallu rhoi gwahanol insights i chi. Yr un peth efo sain, so os da chi'n mesur sain, da chi'n gallu rheoli antisocial behaviour. So mae bobl yn gallu rhoi nhw tu allan i pubs neu llefydd sydd yn kind of problem areas, a wedyn dangos be di'r patrwm. So weithiau fe gennych chi bobl yn poeni fysa pub neu fflatia yn gallu achosi problem. So os da chi'n gallu rhoi synwyryddion ar y kind of planning i ddeud, well, actually, da ni yn mynd i fesur hyn, ac os mae'n broblem, wedyn da ni'n gallu wneud interventions.
Da ni hefyd wedi bod yn mesur fatha correlation rhwng tymheredd a particles. So mae tymheredd yn mynd i lawr a mae particles yn mynd i fyny, so mae mwy o bobl yn defnyddio ceir, mwy o bobl yn defnyddio wood burners, so mae ansawdd aer yn mynd i lawr. A be mae hyn yn wneud, so mae studies i dangos fod kind of ymgyrch i trio stopio bobl defnyddio ceir yn mwy llwyddiannus wrth dangos data am yr ansawdd aer. So mae bobl yn mwy debygol o cerdded efo'u plant i'r ysgol unwaith maen nhw wedi gweld actually faint o spike yn llygredd sy'n mynd i fyny pryd mae ceir yn mynd i dropio bobl off yn yr ysgol. So mae data yn gallu cyminsio bobl i newid habits nhw ac i fesur wedyn y newidiadau yma. Mae symureddion hefyd yn gallu gyrru alerts i bobl os mae diffyg yn cael ei defnyddio, os mae bad achub wedi cael ei defnyddio. So hyd yn oed os di hwnna yn vandalism neu os di o'n rhywun sydd really angen ei ddefnyddio fo, mae jyst yn golygu fod o'n cael ei checio, fod o'n cael ei osod yn ôl i fewn. So mae synhwyrwyddion yma ar y bad achub yn Llanberis. Os meddwl maen nhw'n ymwybodol fod yna kind of antisocial behaviour yn mynd ymlaen yna. So mae'r sefydliadau sy'n gyfrifol amdanyn nhw yn cael yr alert ac yn gallu mynd i sortio fo. A mae parcio yn un lle mae newidiadau mawr yn gallu cael ei wneud. So mae yna gwahanol fath o symureddion. Felly bod chi wedi gweld rhai ohonyn nhw. So mae rhai crwn yma yn rhai sy'n mynd ar bob un man parcio, a wedyn mae'n gallu deud mewn real time faint o lefydd sydd ar gael. So ella os di canol dref chi'n rili brysur, da chi'n gallu mynd on a checio, actually, diom yn rhy ddrwg heddiw yma, mae yna sawl lle parcio, fydden ni fynd yna. Neu fel o'n i'n deud gynt, mae'n galluogi chi o'r data i ddeud, wel hang on a munud, da ni rili angen mwy o mannau i bobl yn ardal, neu da ni angen meddwl am wbath fatha park and ride. So mae hwnna'n gallu bod yn rili ddefnyddiol. Ni hefyd yn gallu mesur pethau fatha beicia, mwyn dadlau bod ni angen cael lonydd seiclo, bod ni angen cael mwy o kind of o bike racks a stwff fel la. So just gallu monitro beth sy'n mynd ymlaen, be di'r problem a sut da ni'n gallu solfio fo, neu o leia trio helpu'r problem. So fel da chi'n gallu gweld, dwi'n gwybod dwi wedi cymryd trio rysio trwyddo i gyd, ond mae yna cyfleoedd di-ben draw. So na i just sôn chydig bach am rhai o'r rhwystrau, achos obviously dio ddim mor syml a just rhoi pethau yma i fewn. So obviously mae yna bobl sydd, maen nhw'n clywed data, Wi-Fi, 5G a 4G a stwff, a maen nhw'n kind of panicio. Mae yna lot o kind of misinformation o gwmpas. Mae yna pethau fatha rheolau cynllunio i feddwl amdan, lleoliadau sensitif, wedi cael problems o fatha listed buildings, fatha. So actually, os am rhaid really chi feddwl am lot o stwff yma, achos mae Menter Môn di kind of ar ran Cyngor Gwynedd a Môn di wneud y stwff yma i gyd i chi, so na'im really mynd i fewn i hwn lot, cos fedrwch chi ofyn os gennych chi ddordab yno fo. Gwella sgiliau digidol, mae hwn yn rhywbeth sy'n rili bwysig o ran y cynllun, achos os am pwynt rili cael y dechnoleg i gyd os yw bobl ddim yn gallu defnyddio fo. So mae yna cynlluniadau yng Ngwynedd, mae gennych chi cynllun gwella platfform digidol, so fedrai pasio chi on i siwan i helpu busnesau lletygarwch chi. Mae Superfast Business Wales yn wneud ymchwiliad sgiliau digidol, so maen nhw'n mynd mesul busnes a kind of mesur be di sgiliau nhw a lle maen nhw angen yr help, so da ni'n gallu cyfeirio chi at heina hefyd. So just wneud yn siŵr bod y busnesau hefo'r sgiliau i wneud fatha
social media, newsletters, stwff fel la. Bod nhw'n creu cynnwys da i rhoi ar y pethau yma i cael y gorau allan ohonyn nhw. A wedyn y data, so sut da ni'n dall y data a sut da ni'n llundaethnu fo. So da ni'n focus yn gwneud y modd ni hefo patrwm, achos mae data jyst ar gael i unrhyw un. So da chi'n gorfod poeni am gyrru report allan. So mae rhai cynghorau yn gorfod cael y data, rhoi nhw mewn spreadsheets a gyrru nhw allan. Ond ia, does am rhaid i chi wneud hynna. Obviously, da chi yn gallu wneud reports mwy manwl o'r data. A hefyd, os da chi yn ychwanegu gwahanol synwyryddion IoT, bydd hwnna'n rhywbeth byddwch chi'n gorfod meddwl amdan. Wedyn, mae yna gwahanol data da chi'n gallu ychwanegu i cael kind of mwy rounded picture. So, da chi'n gallu defnyddio data da chi'n cael o cyfryngau cymdeithasol, data da chi'n cael o'r email marketing da chi'n neud. Mae Springboard yn rhywbeth really ddefnyddiol sy'n cael trends o y UK i gyd. So, os da chi'n gweld, mae'r footfall wedi bod yn difrifol wsos yma, da chi'n gallu cymharu hefo y wlad i gyd i weld, actually, mae yna ffactorau eraill. Obviously, mae yna lot ohonyn nhw ar y funud sydd yn gallu effeithio ar bethau. So just i weld kind of lle da chi arni gymharu efo pawb arall. A mae pethau fatha Google My Business, OpenStreetMap a Profiling Places Wales hefo lot o data da chi'n gallu defnyddio hefyd. So dyma rhai enghreifftiau. So dwi'n meddwl yr un yma o Springboard, so mae'n dangos y kind of trends a pethau. Enghraifft o cymharu footfall hefo tymheredd, gweld fatha lle mae bobl yn dod o rhan fwyaf. A obviously dwi'n meddwl hwn di'r llefydd prysura. A hefyd, da ni wedi wneud archwiliad i fewn o data i gyd sydd ar gael i Trefi Cymru. So mae yna lot o setiau data sydd jyst mynediad agorad, a da ni wedi mapio heina i gyd allan. A mae yna dosbarth meistr ar gael ar YouTube, a mae'r link i'r actual tool ar ein wefan ni. So fel da chi'n gweld yma, da chi jyst yn clicio ar be sgynnych chi ddiddordeb yn, a mae'n arwain i chi at y data defnyddiol. So wedyn, da chi'n gorfod meddwl am, os da chi yn hel y data yma, sut da chi'n mynd i storio fo. Fel o'n i'n deud, mae patrwm yn storio fo, dwi'n meddwl am 5 mlynedd wan. So da chi'n gallu lawrlwytho y data, ond fel arall, da chi'n mynd gorfod rili poeni am casglu fo os na da chi ddim isio wneud rhywbeth penodol hefo fo. Ond os da chi yn, obviously da chi eisiau meddwl am lle da chi'n storio fo, faint mor diogel mae o, pwy sydd efo mynediad, a be di kind of prosesau chi a polisia chi. A sut da chi'n mynd i troi y data yma i fewn i penderfyniadau. So di'n dda i ddim really just fod ar spreadsheet neu ar graff os da chi ddim yn gallu defnyddio fo i wneud penderfyniad. Ac ella fydd y penderfyniad yma mewn 5 mlynedd, ella byddwch chi eisiau cael y baselines yma a byddwch chi ddim really yn gweld trend neu gweld kind of insights am ychydig, ond ie, mae hynna'n berffaith normal. So ie, fel o'n i'n deud, y dashboard dangosfydd gwahanol sy'n dangos y data. Just enghraifft gwahanol rei sydd ar gael. So dyma rei sydd ar patrwm, rei sy'n dangos blaenau Ffestiniog. So mae'n dangos faint o hir mae bobl di aros. So mae hwn yn really ddefnyddiol i siopa, a'n really ddefnyddiol i pethau fatha os mae yna digwyddiad di bod, ydy bobl di aros am hirach, ydy cael pethau fatha newid y buses, y pethau di hynna'n cael effaith arno fo. A wedyn, fel o'n i'n deud, os di bobl yn logio fewn, da ni'n cael mwy o wybodaeth gan nhw'n ateb y cwestiynau. So pethau fatha oedran, rhywedd, pwrpas yr ymweliad, pa iaith
ma nhw'n defnyddio. So mae hein yn gallu bod yn really defnyddiol. So os da ni'n gweld, obviously, canran mawr yn defnyddio Cymraeg, wel pam di'r siopa ddim yn defnyddio'r Gymraeg. So just pethau yma da ni'n gallu defnyddio i gefnogi unrhyw kind of hypothesis neu rhywbeth da ni eisiau trio cael ar draws. So pethau da ni'n gorfod meddwl amdan, GDPR. So da chi'm yn gorfod meddwl am hein, cos mae hein i gyd wedi cael ei sortio i chi. So na i skipio hwnna. Dyma enghraifft o monthly report os oeddech chi eisiau wneud rhywbeth mwy kind of tangible i'r busnesau. So meddwl am pwy sy'n mynd i gael hein. So da ni wedi bod yn rhoi trei at ei gilydd fel enghreifftiau. A da ni hefyd wedi bod yn wneud rhai, so mae'n siŵr ydych chi'n ymwybodol fod pont Porthaethwy wedi bod ar gau yn ddiweddar, mae'n agor rwan. Ond da ni wedi bod yn reportio ar hyn i'r cyngor ac i'r busnesau a hefyd i Llywodraeth Cymru i ddangos yr effaith mae hyn wedi cael. So da ni wedi bod yn gwneud hyn fel menter môn, ond mae bobl yn gallu wneud o fewn cynghorau neu o fewn trefi. A wedyn gweld fatha faint mor aml maen nhw eisiau gyrru nhw allan, pa fath o ddata maen nhw eisiau gyrru allan, a sut maen nhw'n mynd i ddosbarthu hein. So ydyn nhw'n mynd i cael MailChimp i gyrru fo allan, ta ydyn nhw'n mynd i fod just yn old school a just mynd â print-out allan i bobl sgan ddim amser i mynd i chwilio am y wybodaeth. So just pethau gwahanol i feddwl amdan. Ac eto just gwahanol enghreifftiau o'r wybodaeth. So mae Cardigan hefo'r app maen nhw'n gyrru data yr app i'r busnesau iddyn nhw gael gweld, wel actually da ni yn cael gwerth allan o hyn. So be di'r steps fel oedden ni'n deud, adolygu'r stryd fawr, gweld be da ni isio actually cael allan o hyn, be da ni isio gyflawni even. Pa adnoddau sgenna ni i wneud y gwelliannau yma, pa adnoddau sydd ar gael, sut da ni'n mesur y cyflawniadau yma, a sut da ni'n mynd i weithio cam wrth gam wrth wneud cynllun gweithredu. So dyma enghraifft fel sgan Bethesda a Porthmadog. So da ni'n trio meddwl am tymor byr, tymor canol a tymor hir. Mae lot, dwi actually heb di sôn am, mae lot o pethau Trefi SMART yn helpu trefi symud tuag at net zero. So defnyddio data i wneud penderfyniadau mwy gwyrdd, mwy sustainable. So mae'n bwysig fod hynna'n cael ei ystyried hefyd yn y pethau hir dymor. A dyma'r proses rili da ni'n arwain bobl trwy. So cwblhau cynllun gweithredu, cael feedback arno fo a wedyn cadw mewn cyswllt. So mae yna Trefi SMART, ond hefyd mae yna Gwynedd a Môn, a dwi'n meddwl efo Gwynedd a Môn mae yna lot mwy o kind of hand-holding ar gael os da chi isio y help yna. So na i rhoi chi, os da chi ddim mewn cyswllt yn barod hefo Elen a Nia, na i rhoi chi mewn cyswllt hefo nhw. Fel arall, mae yna lot o adnoddau ar ein gwefan ni. Da chi'n gallu gweld case studies o gwahanol trefi a lot o gwahanol adnoddau rili i chi yn fanna. Ac os da chi eisiau dilyn ni ar y cyfryngau cymdeithasol hefyd, da ni'n rhannu lot o digwyddiadau a lot o gwybodaeth hefyd yn fanna. So ia, dwi wedi trio fflio trwy hwnna. Stop sharing. Ia, fel o'n i'n dweud, dwi ddim yn person techu, sori. Ond ia, dwi'n gobeithio oedd hwnna'n ddefnyddiol. Dwi'n siŵr bod gennych chi cwestiynau. Gwilym? Ia, nes ti e-bost rownd dipyn yn ôl efo cysylltiad efo Victoria Mann. O ia. Ynde? Ia.
nes i rei caniad iddi ar y ffôn, a mae'n un glen ofnadwy, chwarae teg. Ie. Be oedd gen i dan sylw oedd, dwi wedi sôn o'r blaen thachdi, efo cael siambar fastach neu clwb busnes neu rhywbeth yn y dre, lle de, i dynnu pobl at ei gilydd. Ac mi oedd deud rhywbeth ar ei gwybodaeth i bod nhw'n gwneud pethau felly. Ond dwi'n meddwl na y peth mwyaf gen i oedd trio gwerthu pethau dechnoleg yma. Sy'n pethau, ti di sôn amdanyn nhw heddiw teip yna beth dwi'n meddwl o gynnu. Ie, so yr app nes i sôn am y Near Me Now Visitor, dyna be mae Victoria yn gweithio ar. Wedyn, o'n i dweud, wysdi, rili, be dwi isio di tynnu'r pobol y dre at ei gilydd, ynde? Ac mi ddath i sôn am rywun yn Cyngor Gwynedd oedd yn gwneud hynny'n Bangor, ia? Os yw rhywbeth yn mynd ymlaen? Wel, oedd hwnna. So mae gennyn nhw swyddog Regeneration Officer. Chdi rhywbeth felly, ia. Ie. Os oes gen ti fanylion rhywbeth felly, sy'n ni'n diolchgar sa'ch di medru gerio ymlaen. Dwi'n mynd ymwybodol o rywun sydd yn neud hynna i Trefi. Dyna'r problem rili, di trio dod â bobl at ei gilydd, da. Dyna pobl at ei gilydd. Dyna di'r peth. Dwi wedi siarad fod rhai o'r bobl fel dre, ond obviously dim lot fawr, lle de. A dwi wedi siarad o'n dweud, o ia, syniad da. Ond beth sy'n ei licio di trio cael rhywbeth i fynd rownd lot o bobl yn y dre. Ie. I ofyn, ond os ydych chi ddiddordeb yn cael siambar fastach neu rhywbeth lle de. Ie. Starting off point. Wedyn, sy'n ni'n medru cael rhywbeth felly. Sy'n ni'n medru sôn thyn nhw am y gwybodaeth ydych chi'n medru hel. Ie. I helpu busnes nhw lle de. Ie. Os fys di'n rhad, os am prindar pobl yn bort, agos. Na, yn union. Ond mae o'n medru disgyn pan ti wedi cyrraedd rhyw yn yr adref, lle. Sdio gen i bobl yn dweud, o, da ni bod brysur, a wedyn mi stopio, oedd o'n hollol dead ar ôl rhyw ddet, lle de. Ie. Wedyn, mae eisiau rhywbeth i helpu bobl i wneud y mwyaf o'i busnes, dwi'n meddwl, tra bod ti'n brysur ag ati. Ie. Ie, problem ydy, achos dwi wedi bod yn engageo lot efo busnesau, maen nhw i gyd hefo diddordeb, ond dim yr amser i rhoi i wneud y pethau yma. Ie. Dyna beth yw'r trwbl. Ie, gadwch o hefo fi, Fysdi, dyn ni cymryd i cael y step gyntaf i weld os oes na ddigon o alw, lle te. Ie. I sefydlu rhywbeth. Ydy hynna'n rhywbeth fysa'r cyngor tre yn gallu wneud? Fedra i holi yn y fodlon. Ie. Ie. Ie, dwi'm yn gwybod fel arfer pwy sy'n gyfrifol am y pethau yma, achos dwi'n gwybod bod mwy o y busnesau fel arfer sy'n neud o'i hunan, da. Na chdi, ie. Ella sy'n ni'n siarad o rei o'r busnesu, trio perswadio rheini i gymryd yr lead, le. Ie. A un peth arall, so, wysdi'r data yma da chi'n hel ag ati, o'r sefi. So dwi'n roed wedi weld o, te. Oce, da chi eisiau fi rhan y sgrin a mynd ar dangos i chi? Ia. So, a na i just deud yn disclaimer wan, dydy o ddim yn berffaith. Mae o'n gret, ond mae yna weithiau glitches bach. So, dyma, da chi'n gweld hwn? Do. So, dyma landing page. So, os da chi jyst yn teipio patrwm.io, dyma'r landing page. A mae gennych chi lot o wybodaeth am sut mae'n gweithio. Mae yna fideo bach i ddangos i chi sut i ddefnyddio fo. Ond os da chi jyst yn dechrau arni, wneith o newid i Saesneg yn sydd, wedyn rwyf chi jyst newid i Gymraeg yn y top o fanna. Os da chi heb di fod arno fo o blaen, wneith o ddangos kind of mix o gwahanol data i chi.
ond fedrwch chi clirio'r tudalen a wedyn chwilio am y data da chi eisiau gweld. So dyma'r llefydd i gyd sgan patrwm ar y funud. So os da ni'n mynd i Borthmadog a wedyn da ni'n clicio ar y pethau da ni eisiau gweld. So rhaid i chi gofio bod y proffil y pethau demograffig i gyd, mae hein just yn cyfri y bobl sydd wedi ateb y cwestiynau. So diolch yn representative o pawb sydd ar y stryd, achos dos na'n ffordd o ni gael y data yma, o dos na'n ffordd legal o ni gael y data yma i gyd. So dim ond yr ymweliadau fesul dydd sy'n actually representative kind of thing. So dyma data da ni'n gael. So da ni'n gallu gweld y bobl sy'n defnyddio'r Wi-Fi rhan fwyaf yn yr oedran yma. Mae'r bobl sydd wedi seinio fewn yn dod o'r ardaloedd yma. Dyma'r kind of split rhywedd, pwrpas ymweliad, lot o siopa, lot o arall. So dwi'n meddwl yr arall, lot o bobl sy'n gweithio, a wedyn y dewis iaith. A wedyn dyma'r ymweliadau fesul dydd, so fel o'n i'n deud, os maen nhw wedi gwneud gwaith ar y rhwydwaith yn y bath, fydd yna glitch bach, ond da chi'n gweld patrwm sydd yn defnyddiol, a wedyn da chi'n gallu newid y dyddiadau, so os da chi eisiau gweld, fatha, wnawn ni weld o Hydref i rŵan, a gweld be di'r patrymau. So, da chi'n gallu gweld kind of rise and fall. Da ni'n gweld fatha dechrau Rhagfyr, so pobl probably yn neud i siopadolig nhw ella, a wedyn mynd yn dawelach adag dolig. So, yeah, dyma just kind of quick overview. Di hynna'n iawn? Yndi, diolch yn fawr. Yndi. Okay. A fel o'n i'n deud, na i gyrru gwybodaeth am y gweithdy patrwm i chi, achos mae Paul sydd wedi creu yn mynd i wneud cyflwyniad am fatha sut da chi'n gallu rili defnyddio'r data a cyfuno gwahanol setiau data i helpu busnesau a helpu'r stryd. Mae chi bethau chi sôn o pethau Laura 1. Ie. Ydych chi weithio PDQ machine ar hwnna? Dydy o'n sy'n rhywun mewn lle remote, lle? Sorry, beth di? Peiriant cardia? Na, just darna bach o wybodaeth. Ie. Okay. Unrhyw cwestiynau ari? Oh, sorry, dwi wedi gweld Robin. Felly mae'n rhaid bod Bethesda ar ei ffordd efo hwn. Ydy. Gret. So na i yrru gwybodaeth am y sesiwn patrwm. So mae Bethesda hefo cynllun gweithredu. Mae o ar gwefan Trefi SMART, dwi'n meddwl. Na i yrru link. Doeddwn ni ddim yn gweithdy yn Bethesda, so dwi'n yn siŵr iawn faint o kind of faint o engagement oedd na, ond yeah, definitely ar ei ffordd. So mae yna Wi-Fi, mae yna Laura 1 gateway, so yeah, mae yna lot o potential, definitely. Dwi'n yn gwybod o ran abesoch sut mae o'n mynd i weithio, a dwi'n trio cofio wan, 2019 fi yna'r gynllun arall. Fi o'n ni yn y diwedd oedd o'n mynd i gostio gormod i'r fel grŵp twrist a cyngor. Da ni wedi cael hwn mewn ffordd heb da ni gofyn amdano fo. Sori, ydych chi'n torri fyny wan, ond oeddech chi'n deud... Gwybodiaeth yn mynd ar y cwrs. O, ti di'r rhewi wan? Sori, fi oedd di'r rhewi, ia.
Ie. Sori. So dwi'n meddwl nes ti glywed, oeddech chi'n deud fod y cynllun hen yn drud, ond bod chi wedi cael wan. Be glwys di ddwytha? O, ti di rhewi to? Ie. Dwi'n awgrymu, neu dwi am awgrymu rwy'n o grŵp twristiaeth fel fod ar un o'r sesiynau yma. A da ni di gael o mewn ffordd, a da ni di gofyn amdano fo. A wedyn, dwi'n gweud y dall sut mae y system yn gweithio, lle. Oce, yndi mai, dwi di dall mwy heddiw yma. Ond, o ran, mae'r abar yma mor brysur a ballu. Dwi'n meddwl na prysurdeb fydd yna illa na gyn y busnesio ni'n diddordeb chwaith. Wedyn dwi'n gwybod yn iawn o ran y cyngor sydd da ni'n gweithredu neu beth bynnag. Dwi'n meddwl, fel o'n i'n deud yn y cychwyn, dwi'n meddwl, obviously, mae'n dda bod gennych chi y kind of y service, y Wi-Fi, anywhere fatha i bobl ddefnyddio, ond os does na'm rhywbeth da chi eisiau gael, dyma yn bersonol dwi'n meddwl, os da chi'n meddwl bod na rhywbeth yn benodol da chi eisiau cael allan ohono fo, os am pwynt really trio cael pawb a wastio amser bobl sy'n brysur, ond os da chi'n meddwl da ni really angen cynyddu y shoulder season, so da ni'n mynd i wneud marchnata e-bost fel tre i gael bobl i ddod yma out of season. So stwff fel a really cychwyn hefo challenge neu problem dwi eisiau wneud, a wedyn dyna sut mae'n cael y diddordeb, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna, mae ddigon prysur am yma, mae y tŵr flwyddyn rhywsyd, mae'r twristiaeth yn cynnal fel noson, wel mae pawb yn gweud noson dolyg neu beth bynnag dydy, neu cyn dolyg. A mae dydd Calan, mae pawb i lawr fel yn mynd am y dowg Calan bydd y brad achub ac yn y blaen. Dwi'n yn gwybod, ond wedi deud hynny, mae'r cyngor a fy nghynllun i o hwn, neu prosiect lwn i'n dweud, da ni wedi prynu mincia solar o Croatia, a mae heini yn rhoi data tywydd. Faint o bobl sy'n chargio, maen nhw'n gallu chargio ffôn, beic, scooters, beth i'r tymheredd, llithdar ac yn y blaen. Ond dwi'n cael rhyw chydig bach o draffaeth ar y funud nad ydyn nhw'n gweithio. Ond do'n i'n dangos, pan nes i gyfarfod Paul, dangos mae ar fy ffôn i'n app, lle. Ond fysa hwnnw ddim yn cysylltu, dwi'n meddwl, hefo hwn, de. O, mae hynna'n briliant, ddo. Sa'n dda allan neu case study ar hynna? Iawn. Os da chi'n fodlon. Iawn. Mae nath Sir Conwy ddechreuodd efo fo. O Croatia mae'r mincia ma'n dod. Ie. 5 mlynedd yn ôl, ond maen nhw wedi datblygu nhw rwan. Mae na un yn Llangernyw, Llanfair Talfia, ac ar cei Conwy. Ond hen, fatha, da ni mincia capal, nac dyn, mincia gwyn ydy hini, ond nath criw Anne Llŷn wrthod rhoi grant i ni, a dyddan nhw'n ffitio am bod nhw'n wyn, ond erbyn hyn maen nhw wedi addasu nhw, a maen nhw wedi gwneud nhw'n Llŷn da. Maic gyffredin lle, a nathon ni lansio nhw rhyw diwedd mis dwytha. Mae'n mynd i gymryd amser i mi gael hyd i hyn, mae'n siŵr. Ond mae gen i erthigol yn Llanw Llŷn mis yma yn sôn amdanyn nhw. Reit, ti'n beth wedi wneud hwnnw. Gai just atab hwn, mae'n dweud. Yn gret i glod. Sgynnych chi unrhyw gwestiynau eraill? Na i just aros i ddod. Na, dwi'n meddwl rhaid
I ni symud ymlaen, neu cael rwy'n o'r twristiaid swn i'n meddwl i sbio arno fo hefyd. Ie. Wel, fydd Elen a Nia yn dod, unwaith mae'r rhwydwaith i fewn, bydden nhw fel arfer yn dod i'r dre, neu pentre, i wneud gweithdy. So, trio cael pawb at ei gilydd dros panad a wneud y cyflwyniad, gweld be mae pobl eisiau cael allan ohono fo. Ie, dwi wedi cael hyd i'r. Dwi'n gwybod os da ddigon. O ie, o wel, so mae jyst yn edrych fatha benc normal. Ynddi. Mae rwy'n yn gallu chargio ffôn a ballu yn ni. A mae yna QR code a ballu yn ni. Briliant. Ynddi. Na, fel arall. Oes modd cael copi o dy gyflwyniad di? Oes, so fydd hwn yn cael ei recordio, so fydd o ar YouTube, gobeithio pnawn yma, ond os ddim bore, mae o'n ei link i chi hefyd. Oce, diolch yn fawr. Dim problem. Os unrhyw beth arall fydda i helpu efo? Dwi'n meddwl, diolch yn fawr. Gret, diolch chi. A na i yrru hyn i chi wedyn. Oce, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.